Cy'umutima ko mutambe o December abayiboli nigo basegetiro ko abana babo omoyo naboigo kuba okwebundisa gw'ekikosi chinke eri kwenyorera obumanyi buno baregendererie chingaki cy'amatko abosyo kwano mwalimu manene b'esukuru bobundi yaketutu Masaba James Nyakundi barare mo sakito kurase orogongoruo Polycarp Kara nigagutomanya monego yenganiyo matuka make megajo mujumbe webunge yegajabo gututu wa Masaba Muske Clef mbanigisairo uchake sukuru na nene yo kwegeria abananchi goro ya kompyuta purubelio manyakanite bina community digital program azitinse amachiri cha tombe nigo abananchi bagendreko bagosemigwa kwene kibunango yasome bale amangana je mitandao ayo arabakonye twagana nire kingoeta chiwiki bere ko rubono nyora abana 40 bale maikerasi gosangamo no mwalimu monene w'esukuru bobundia ya Kitutu Masaba Asideta James Nyakundi nigo agendreko bagakwerera ubuyobo gusoma amangana yege digitali ayo arakonya abananchi kwegendereria na kugenda n'umuri wayagendreta sinsi yiga twachakire ko rutombe ase community digital center ya Rutombe togendete gusomia abana orora amangana computer packages naande twariganiria abana bonsi especially bali bagokora amatemo a form 4 bagokora twabariganiria abataragenda chi colleges chinde bache basome gutumia computer naande tugocha offer computer packages at a very minimum cost of one as a technical education abana ngwakaniro bari serikali through what we call government scholarship iyo munago wacho apply oye uchibese na serikali chiyo komasomia abana ngosaba bale loan ya higher education loans board iba kwa uchibese chinyinge chiabo chiko bakonya ne chinde chiaka ne school fees ngoye bali chibese bakoroka out of pocket chiri umwana akwegwa na chiara atumie sendagira kolia na chiara atumia se nyumba akomenya alafu naenda na abatebiringa ntobwate basari ye constituency iyo mubunga promise strongly nga mwana onde bwensi go join ngomo are basari na ndo berega gokorabo ningana asingerere omusina chief wechinsamo cha Keroka Township Asideta Kennedy Ndege oyo gendreko bagagusegeta bibuli ko babwatoka abana babo go cyase tiskuru cy'ububundia eri kwenyorerege somo kiranyariko bageko bakonya kwegendereria ase obugima bw'ensigiga lero muroche construction yabeire construction ekereko banete itabantu bakobeka amaji construction neta gitabantu bakobeka wiring construction neta gite abantu bakora welding chikosi Joseph echigotoka ase t-shirt colleges eyimuna mungoni yeito mono no mokwegera mosome no ina abantu abangerero muntu takwaga sinyoto bwa certificate nono gwakera ningana boigo asingerero mo principal bwe esukuru ya Kitutu Masaba asatebrenga obugima bwa makyaya nigo bwaganire chikosi cha maboko gichira abakonya abana igento boigo aire okoboko tigango tutumie ngakie ya gusomia abana baito elinde baegera amangana y'obubundi kera chigazi cyokulikwa bono chiakeire egasi enene bono abantu bagokora nande bakwerenda buya negasi ya magoko elitokoruka kazi ya mikono eso muntu akwirika bieka taiko kanyacha kulikwa unagokora na bakwigure workshop yayo gosambereria anakorosiria bante mirangu anyorebese nanda abantu abo nabo bakulika abantu amatuka bono nabo babwate chigasi nanno biasara birase chuakali omwelio ye ni gumusina chief yiga kurase education ya Keroka anyalde ko bagakurege kurege tini chinga kiechiga chomutimoko na kobolia abayiboli ko bamayisego cyasa abana babo amangana pour tepo na video that is now for one case mnato chukwanza kweta round to konyora maria itakuwa sida so igona chikorwe sound warning abana bagende these colleges batrain egere tonyore egisasi kia mampi kira chikotokonya obatasini egingo report rigetasini kyo wanjete kya Gatembe kurugega sinseme chiga chebunga yabo Kitutu bwa Masaba imeye county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Kara